Cek, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Episode partamo Carito Malam. Sabalumnyo, awak sarankan untuak dunsanak nan manonton video ko tangah-tangah malam. Pambahasan partamo, yaitu hantu aru-aru. Untuak dunsanak, buliah ndak picayo dan buliah picayo. Jadi, hantu aru-aru, hantu yang suko malarian, manyambunyian, atau mangasuah, atau bisa jadi mambawo ka alamnyo. Nan sering kito danga, dan mungkin dunsanak pernah alami. Tapi nan anehnyo, hantu aru-aru tu, baa kok sampai hantu aru-aru namonyo, itu masalahnyo. Antah hantu tu acok maaru-aru. Tapi perwujudannyo alun tahu dek dunsanak. Dikabakan, dikecekan, wujudnyo tu bisa manyurupoi anaknyo, anak-anaknyo, anak urang nan nyo bawok tu. Anak urang, apak urang, bisa jadi anaknyo kan. Jadi dunsanak, iko caritonyo. Partamo-tamo, untuak dunsanak, uni, angku, andong, etek, buliah ndak picayo. Sabananyo awak ndak lah picayo doh, tapi kanyataannyo, kajadiannyo pernah dialami dek dunsanak awak, namonyo si Andi. Baumua 7 taun, laki-laki. Malam ka malam, wakatu-wakatu alah baputa, si Andi ndak pulang-pulang. Jadi, timbullah partanyaan di urang-urang gaek dulu. Mungkin urang-urang gaek dulu alah tahu. Keceknyo dilarian hantu aru-aru. Jadi, tasebarlah barita. Diagiah tahulah dunsanak kasadonyo mancari si Andi. Kebetulan apaknyo di rumah awak. Jadi, dibagilah info, dicari, dicari. Kebetulan tingganyo tu di dakek rimbo. Jadi, berinisiatiflah basamo-samo mancari. Mancari ka parak, ka rimbo tu. Taruih mancari di ma namonyo ko tu cameh. Malam ka malam, jam ka jam alah baputa, hasilnyo ndak basobok. Mancari kasadonyo kalua, taruih bajalan. Ndak ado hasil, ndak ado dapek dari manyo dibawo atau baanyo. Karano alah lamo mancari, jam ka jam, waktu ka waktu. Jadi, pasrahlah kaluarganyo tadi untuak pulang dengan raso baanak ndak basobok. Jadi, itu ibo ati. Jadi, pulanglah dulu basamo-samo, baliaklah pulang liak. Tapi, indak disangko-sangko, Andi tu tibo se di rumahnyo dengan wajahnyo nan bingung, nan agak kosong. Namonyo kaluarganyo nampak anaknyo di rumah, tu takajuiknyo, tu ditanyonyo, "Kama tadi? Manga tadi?" Jadi, dari carito tu, Andi tu cuma maingek inyo talalok di bawah. Jadi, kalau rumah dulu tu, inyo punyo di bawah rumahnyo tu ado kandang, kandang ayam. Lumayan gadang lah, bisa lalok, bisa untuak tampek kambiang. Jadi, keceknyo tu, Nyo pai, nyo ajak samo apaknyo keceknyo tu. Nyo sadar se ceknyo. Jago di bawah kandang. Jadi dek nyo ndak ado pikiran a, tu nyo kalua dari kandang. Tu nyo baliak ka rumah. Itu carito, itu yang tahu. Masih alun dapek a motif hantu haru-haru nio mambawo si Andi. Mungkin Andi ko salah satu korban dari hantu haru-haru. Masih banyak korban-korban lainnyo. Untuak carito malamnyo sampai di siko dulu, karano kini alah manunjuak jam 12 malam, hampia jam 1. Alah jam 12 lewat 30 minik, jadi awak ndak lah nio lamo-lamo duduak di lua. Buliah dunsanak picayo atau indak picayo. Misteri hantu haru-haru.